Sslam d lxir fell-awen a leḥbab, ayen uran d wayen nnan. Nenna-d nettawi-d ayen d-inna d wayen d-iǧǧa Ccix Muḥend Ulḥusin. Ula dɣa ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen yellan gar-as lakk d mmi-s. Mmi-s, isem-is Muḥend Lɛerbi. Yeɛni mi d-ilul, semman-as yisem n jeddi-s. Imi Ccix Muḥend, ala wagi i yesɛa. Yeɛni, yesɛa tilawin, meɛna d yiwet, d tagi kan i s-d-ifkan, meḥsub, aqcic. D tagi kan i ɣ-igerna uqcic. Semman-as Muḥend Lɛerbi. Axaṭer, zik akkagi, qqaren-ak, daymen meḥsub, ttnadin yemdanen i wakken ad sɛun aqcic. Donc, mu yesɛa ara yiwen aqcic, ad tafeḍ yettɛawad zzwaǧ. Dɣa, nenna-d yemma-s Muḥend Lɛerbi, qqaren-as Lalla Dehbiya Taqasit n At Yeḥya, deg At Yeḥya n At Frawsen. Dɣa nettat tenḍel dinna deg At Frawsen. Meɛni tella yiwet qqaren-as Lalla Yamina Tacerfawit, tenḍel dinna, ɣer yidis-is di tqubbet, dinna deg uxxam n ccix. Akka i yella lḥal dɣa, meɛni, Muḥend Lɛerbi segmi meqqer, mmi-s-agi n Ccix Muḥend, akka yebda, yeɛni, yezmer i yiman-is ciṭuḥ, akka meqqer ara mliḥ, lameɛna yezmer ad yelḥu, yeɛni, yewweḍ akken ara iɣer. Yefka-t Ccix Muḥend ar temɛemmert. Meɛni, mi t-ifka akkenni ɣer temɛemmert, iruḥ am akken yezga ur s-d-izga ara i baba-s di lebɣi-ines. Am akken ṭṭbiɛa-s ur telha ara, ur telha ara ɣer baba-s. Neɣ ahat, d widak-nni i t-isseɣren, i t-iggun deg ubrid-nni. Dɣa, Muḥend Lɛerbi, mmi-s n Ccix Muḥend Ulḥusin, yebɣa ad d-yennulfu. Akken s-yenna Ccix Muḥend deg wawal-is, yenna-yas: "Nebɣa ad d-nennulfu, lameɛna nreffu." Dɣa, Ccix Muḥend, mačči akkenni i t-yettwali, ur yebɣi ara meḥsub ccɣel-nni, yebɣa ad iɣer, yebɣa ad itub, yebɣa ad s-d-iffeɣ d aqcic akkagi, ara yaf ar yidis-is, ɣer tama tayeffust. Meḥsub iɛerreḍ ad t-id-inhu. Yiwen wass, d yiwen akkenni yebɣa ad iruḥ ad d-iḥuǧ. Yenna-yas Muḥend Lɛerbi, yenna-yas: "Bɣiɣ ad dduɣ." Winna, yessers ccerṭ fell-as. Yenna-yas: "Lameɛna, ilaq ad as-tiniḍ, ilaq ad d-tawiḍ ttesriḥ ar baba-k. Ma yerḍa, nekk ad k-awiɣ." Meɛna imi s-yenna akkenni Muḥend Lɛerbi i baba-s, Ccix Muḥend Ulḥusin yugi. Akka yeẓra zik leḥḥun ɣef uḍar, netta mazal-it meẓẓi, yugad fell-as. Dinna i d as-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin: "Muḥend Lɛerbi yebɣa ad d-iḥuǧ, nekkni nebɣa ad d-ifuǧ." Meḥsub, netta mer yettaf ad t-ittwali kan zdat-s. Ur sɛiḍ i t-ixuṣṣen. Asmi ara yimɣur akkagi ad izmir i yiman-is, a sidi, akkagi ad yaweḍ lawan fi ilaq ad d-iḥuǧ, ad d-iḥuǧ. Meḥsub mačči d aɣul i t-iɣul. Meɛni diɣen, llan igad, ẓram amek, llan kra ttawin ɣef yiri iberdan, nnan-as: "Baba-k yesɛa cci, Ruḥ kan, ddem-d, wagi d lḥiǧ, ara d-tḥuǧǧeḍ. Meḥsub, ɣas ad d-ddmeḍ di cci-ines, mačči d ayen ixeṣren. Mačči d aḍegger ad ten-tḍeggreḍ. Dɣa rwin-as taqerruyt-is. Ixdem ayen akken i s-d-nnan. Dɣa Ccix Muḥend, mi d-yekker ṣṣbeḥ-nni, yufa, tuɣ lḥal, Muḥend Lɛerbi yeffeɣ, yeṭṭef abrid n Micli. Iga t-id-imuggren, nnan-as, "Nɛam a Ccix, yeṭṭef abrid n Micli." Dɣa amek ara yexdem? Iceggeɛ yiwen, qqaren-as akken i Sidi Lḥaǧ Arezqi. Ini-as, "Ɣiwel, tbeɛ-it, err-it-id." Dɣa iqḍeɛ-it ar ubrid. Yerra-t-id. A sidi n baba-inu, akken iwala daɛna Ccix Muḥend Ulḥusin, i tikkelt nniḍen daɛna, yeqqim ayen yeqqim, daɛna Muḥend Lɛerbi ulac-it. Aziɣ-nni iɛedda-d ɣef lɣaci dinna di Micli, akked les commerçants-nni merra, daɛna yejmeɛ-d, mi slan belli mmi-s n Ccix Muḥend i yebɣan ad iruḥ ɣer lḥiǧ, jemɛen-d, yiwen d acu i s-d-ifka. Meɛni daɛna iruḥ. Mi iruḥ akken, daɛna ceggɛen-as, faqen-as, yuɣal daɛna Sidi Lḥaǧ Arezqi, iqerreb-it, iqḍeɛ-it, yerra-t-id. Dɣa deg ubrid akken, zziyar qwan dinna deg uxxam n ccix. Yella dinna Muḥend Lɛerbi. Ma Ccix Muḥend, tuɣ lḥal am akken i ccɣel yerfa fell-as. Ini-as, "A Muḥend," meḥsub Ccix Muḥend i s-yennan i mmi-s, "tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ? Ur d iyi-tcawreḍ?" Muḥend Lɛerbi isusem kan, lɣaci mazal ttɛennin, nna di leɛnaya-k a ccix, ɛfu-yas. Wagi d aqcic meẓẓi, ur yessin ara, di leɛnaya-k, tɛeqqel, ɛfu-yas. Mula ad yawi deɛwessu. Diɣenna, yiwen wass akken i daɛna dinna, d imzuyar, ruḥen deg At Zellal. Bɣan ad ruḥen lḥiǧ, nnan-as ad nruḥ qbel ad nẓur Ccix Muḥend Ulḥusin. Qqimen di texxamt, la ttmeslayen deg ugar-asen. Mbeɛd mi t-ẓran, kecmen ɣer texxamt ad ṭṭsen. Ṣṣbeḥ zik, mi d-kkren, ufan-d ccix, ula d netta yekker-d. Ziɣen ccix, iwala-yas Ṛebbi, ẓran belli, yeẓra belli ad ruḥen ɣer lḥiǧ, lameɛna ad mmten, ur d-ttuɣalen ara. D ayagi tura i f iguggad Ccix Muḥend ɣef mmi-s. Akken i teḍra yid-sen. Meɛni yakan, uqbel ad ruḥen, yessefra-yasen-d, yenna-yasen-d: "Ṣṣbaḥ lxir a lexwan, lefjer yuli-d yetɛala. Kkret ad nbeqqi sslam, lefraq yusa-d tamara. Ma nemɛawed timeẓriwt, neɣ asekkud ala ass-a." Dɣa deg wasmi ruḥen, ur d-uɣalen. Ur ẓrin ccix, ur ten-iẓri ccix, mmuten dinna, neɣ ahat deg ubrid. Meɛni mi s-d-isla Muḥend Lɛerbi i baba-s issefra-d akka, yerra-yas-d umedyaz amecṭuḥ. Yenna-yas Muḥend Lɛerbi, mmi-s n Ccix Muḥend Ulḥusin, i baba-s: "Amneɛ akuzin ɣer ṭṭir, naqel deg ifeg-ik ɛelli. Aggaḍ-ik ɣer Lmadina, sellem-iyi ɣef lemqam n Nnbi. Tiniḍ-as i ucbiḥ n Ṛṛasul, nekk bɣiɣ, baba yugi." Ccix yeṭṭef afenǧal deg ufus-is, yenna-yas, yella yakan yeṭṭef, am akka d-nniɣ, lkas n lqahwa neɣ afenǧal n lqahwa deg ufus-is, yenna-yas, yuɣal yerfa, teqleb liḥala-s. Yenna-yas: "Acu d-teqqareḍ akka? A Muḥend, lukan ur tcetkaḍ ara yis-i ar nnbi, wellah ar akken axir. Imi tcetkaḍ yis-i ɣer nnbi, ini-as, ihi a mmi tura yid-k dayen, ɛemmer-itt kan neɣ ad tt-ɛemreɣ. Ur nettuqim ara axxam n Ccix Aḥeddad, netta d mmi-s. Yiwen ijebbed, wayeḍ ikerref. Wa ijebbed, wa ikerref. Wagi yeɛna d lemtel gar lemtul n Ccix Muḥend u Lḥusin. Ini-as Muḥend Lɛerbi, ifaq, yebɣa ara meḥsub, imi iwala akken baba-s yerfa, ini-as, ala a baba, ɛemmer-itt kan kečč. D kečč i d-walan medden. Nekk taswiɛt-agi ur d-baneɣ ara. Dɣa deg mi yerfa Ccix Muḥend, ur s-kkisen ara wurfan, ini-as lewjeh yeffeɣ. Muḥend Lɛerbi, ḥemmleɣ s lqedr-is, walakin ɣer zdat yif-it bab-is. Mi ara d-tiniḍ ɣer zdat yif-it bab-is, meḥsub d Rebbi, ma win kan ɣur-s yif-it Rebbi. Dɣa mi ara yemmet yiwen, qqaren-as bac ad tṣebbreḍ imawlan-is, ad s-tiniḍ yif-it Rebbi. Dɣa seg yidis nniḍen, Muḥend Lɛerbi yettnadi ad yesɛu ula d netta lberhan. Ini-as yiwwas ccix, ɛni tebɣiḍ ad tkecmeḍ di txelwit? Dagi tura i tebda ddunit, Muḥend Lɛerbi. Ini-as, lameɛna a mmi, ini-as, taxelwit tuɛer. Ini-as, ur as-tezmireḍ ara. Ini-as, a baba, xas tuɛer, ad as-izmireɣ. Twalam, les jeunes qquren iqerray-nsen. Ini-as, nniɣ-ak a Muḥend Lɛerbi, taxelwit teččur d ssmum. Tiɣirdmawin, izerman, kul ṣṣenf i d-yexleq Rebbi di lmal d lewḥuc. Deg ma d-tebduḍ di tweṭṭuft alamma d lfil. Di tweṭṭuft alamma d lfil. Meḥsub deg ubeɛɛuc amectiṭuḥ merra, alamma d lfil, alamma d ilef ameqqran. Ini-as, a baba, maɛlic, ur ugadeɣ ara. Ini-as ccix, ini-as, ẓer d acu ay k-d-iniɣ a mmi, ma si rgel tkecmeḍ tuffɣa ulac, ad teqqimeḍ dinna tlata wussan, tlata wuḍan, yuɛer i wakken ad tṣebreḍ i wannect-a. Ini-as, nniɣ-ak a baba, nekk ad ṣebreɣ. Ini-as, ihi Ccix Muḥend, imi akkagi tettxemmimeḍ, ad k-weṣṣiɣ. Ɣur-k ad k-iffeɣ leɛqel. Ccix ixdem-as tameɣra, ihegga-yas kulci. Amzun akken d tameɣra, xaṭer akka ad ikcem di txelwit, meḥsub s lferḥ. Sidi, ččan akk medden, ihegga-d acḥal d lmakla, tbaqiyin lmakla. Dɣa Muḥend Lɛerbi yekcem di txelwit. Dɣa iwehha-yas-d Rebbi, sorry, iwehha-yas-d Rebbi d lewḥuc, d ssmum, d izerman, mačči d ayen akk, mačči d ayen iqabel yiwen, neɣ mačči d ayen i f ara yeṣber yiwen. Ayen akken i s-d-yenna ccix, ayen akken i s-d-yenna baba-s, yeffeɣ ar ɣur-s. Teqleb liḥala fell-as, yeffeɣ-it leɛqel. Mi yewweḍ lweqt, llin-as tawwurt i Muḥend Lɛerbi, ufan-t yekcem ɛemrayen, meḥsub iruḥ akk, ɛdayen. Ayen akken iwala-t wallen-is, ccɣel iruḥ am akken d lkuma, dayen. Mačči ur yezmir ara i wannect-en. Yeɣli, yeɣli, yeṣreɛ, iruḥ akken, lehlak yettzad fell-as, dɣa qqaren-as, ruḥ ḍleb ssmaḥ di baba-k, aqcic yeɛgez, lehlak-nni d-yeɛna ur t-iǧǧa ara, ur yezmir akk ad d-immekti d ssmaḥ. Après, nnan-as a ccix, ilaq ad as-teɛfuḍ i mmi-k. Yenna-yas, ah, d Rebbi, nekkini ar d as-ɛfiɣ. Meɛni mačči d nekk. Lecɣal-agi, yeẓra belli ar wayagi i iteddu. Dɣa tawla deg uqcic tettzad. Lexwan mazal ttweṣṣin deg-s ad iruḥ ɣer baba-s, ad s-iḍleb ssmaḥ. Mi iwala akken Ccix Muḥend, iwala-t akken yulwa, iwala yeɛqel-it deg wudem, skud ɛmal yettuɣal d awraɣ. Yenna-yas: "Ruḥ, tasa n baba-k am wudi. Mi tḥulfa i lhemm ad tefsi. Ruḥ, tasa n baba-k am wudi, mi tḥulfa i lhemm ad tefsi." Lehlak yettzad deg uqcic, di Muḥend Lɛerbi. Imi walan akken lexwan liḥala-s texṣer, uzzlen ɣer ccix, nnan-as: "Anɛam a ccix, Muḥend Lɛerbi tuɣ-it tawla tajehlit, meḥsub tawla tameqqrant." Ccix mazal yettkemmil akked zziyar, d igad yettruḥun ar ɣur-s. Nnan, uɣalen diɣen, nnan-as: "Anɛam a ccix, tawla-nni tzad." Yenna-yasen: "I syin akkinna, tettzad di medden irkelli." Cwiṭ akka diɣen uɣalen, nnan-as: "Anɛam a ccix, Muḥend Lɛerbi la yettmettat. Tura d lwaǧeb, ma yella wamek, amek ara nexdem? Ilaq ad testeɛfuḍ, ilaq ad yili ssmaḥ, ad temsemaḥem, ad tsemḥeḍ." Dɣa mi iwala akken ccix, mi iruḥ i tikkelt taneggarut akken ad t-iẓer, iwala-t akken i dayen, meḥsub iteddu ad t-ijmeɛ Rebbi, yenna-yas: "Ihi, ttif xir axellaq wala lqaq." Dɣa tikkelt taneggarut mi yuɣalen, nnan-as: "Anɛam a ccix, Muḥend Lɛerbi, Muḥend Lɛerbi, mmi-k yewweḍ leɛfu Rebbi." Dɣa ikker ccix ibded, bien sûr, axaṭer d mmi-s, isuɣ: "Allah, Allah!" Yethewwel. Dɣa yenna-yasen, yezzi ɣer lexwan-is, yenna-yas Ccix Muḥend: "Ad ken-recdeɣ a lexwan, ad ken-ttreccideɣ a lexwan, ɣurwat wi ttḥibbin mmi-s. Ikeṭṭer-as di lemwakel, iqerreb-it-id ar wul-is. Tewwet-d tmedda tewwi-t, ara yekkat deg ifassen-is." Dɣa syin-a ccix d lexwan, dɣa ula dɣa lexwan bɣan ad ɣren lḥizeb ɣef Muḥend Lɛerbi. Nnan-as: "A ccix, ilaq ad nɣer lḥizeb, qqaren akk meḥsub medden, ttawin-d akk medden layat, ttawin-d akk medden layat ɣef igad yemmuten, ilaq ad nɣer fell-as lḥizeb." Dɣa yenna-yasen: "Muḥend ma iḥezzeb, fiḥel lḥizeb. Ma ur iḥezzeb, ula i s-yexdem lḥizeb. Laxert ur teḥwaǧ ara asqizzeb." Yenna-yas: "Muḥend ma iḥezzeb, fiḥel lḥizeb. Ma ur iḥezzeb, laxert ur teḥwaǧ ara asqizzeb." Wigi d lemtul s lmeɛna-nsen i ɣ-d-iǧǧa Ccix Muḥend u Lḥusin. Ayen i ɣ-d-iǧǧa Ccix Muḥend mačči d ayen ara yettu bnadem, imi d timsirin timeqqranin anida bnadem ma iḥess-asent ala lfayda ara d-isfaydi. Dɣa Muḥend Lɛerbi, mi d-yewweḍ lawan n ṭṭhur akken ad t-awin, kukran lɣaci ad as-inin. Ccix Muḥend yeẓra, yenna-yasen: "Allah, Allah, a Rebbi. Allah, Allah, a Rebbi. Allah, Allah, a Rebbi. D lweqt ammer ad t-ifat uxxam-is." Syin ɣer da, la sḥissifen medden, Dɣa refden-t, wwin Muḥend Lɛerbi ɣer uxxam-is, ɣer wemkan-is. Dinna i sen-d-yenna Ccix Muḥend, yenna-yas: "Ɛuhdeɣ Rebbi, ar 99 i ijebbden di Muḥend Lɛerbi ɣer da. Lameɛna iɣleb-iten yiwen." Yiwen meḥsub d Sidi Rebbi. Dagi d yiwet n teqsiṭ kan akkagi d tamecṭuḥt, ad nfak yis. Yiwwas akken i truḥ yiwet tmeṭṭut ad tẓur ccix, tenna-yas: "Anɛam a ccix, dɛu-yi, ad yi-d-ifk Rebbi ṣṣber." Yenna-yas ccix: "Ayen?" Tenna-yas: "Anɛam a ccix, ay yemmut yimi d ameksa." Yenna-yas ccix, yenna-yas: "Aya, aya, aha tamɣart, ilaq-am ad truḍ ɣef Ccix Muḥend. Kemm immut-am mmi-m d ameksa. Nekkini yeǧǧa-d talwiḥt d nnesxa. Kemmini immut-am mmi-m d ameksa, nekk yeǧǧa-d talwiḥt d nnesxa." Segmi dɣa yemmut Muḥend Lɛerbi, llan igad i d-yewwin asefru-agi. Nnan-as: "Muḥend Lɛerbi ar t-awin, ay udem n yizem aɣilas. Ajgu n ddheb itteflilin, Sidi yesteqsa-d fell-as, ur nugad, meɛdur meskin, win yurwen tejreḥ tasa-s. Muḥend Lɛerbi ar t-awin, ay udem n yizem aɣilas. Ajgu n ddheb ad t-neṭlen, Sidi yesteqsa-d wayla-s, ur nuriw, meɛdur meskin, win yurwen tejreḥ tasa-s." Tanemmirt, neǧǧa-ken di lehna, ttḥadaret iman-nwen.